Tini chwng Agartala committee bwrwi rokni buma bodol wngwi chwng je mamani chini chwrai belai kheno kosto wng tongo, o chwraini bo to tabuk chengdrop si, bini bobisot teibo tongthok, bini bo torwi logwi kaisa nokni thong, buma buphani thong wngwi bachanani tei somajni chati hai khe bachanai bini onek jora tongkho chwraini. Ayang bagwino chwng o chwraino nugwi belai kheno chwng kha kamkha. Hwnkhe je chukma phano chwng bono rwnani muchungkha hwnwi chwng tini phailaijakha je chini chukmani. Norok to o jaga buma bai bo kok salaikha. Tabuk hasteni lukurok kwbangma bono siniya wngwi mano je chwraino. Norokni bwkhaktwi le tamo kok kwcharnai? Abono je media tei je nuknai takhuk bukhuk kha gwnang, wngo je chwngkho khairokma gwnang takhukrokno koina muchungo. Obo hai khe naiwi bongno chuba phaikhe teibo bongni kaham wngano hwnwi uansugo. Joto lukurokno koijago ta omo hai khe chuba phaina bagwi. Je mansak chubana. Je mansak chubana bagwi. Borok tabuk GB o ta kho. GB o. Buma to sao phaini se kisa hamkha. Norokni uansukmani ki obo ekdom hamsoknai am hai da? Hamano hwnwi uansugo. Hamano. Agini sai onek improve wngkha ani sao. Nini sinimung, madam? Ani sinimung khe Sobita. Sobita Debbarma. Nwng khe tamo khlai? Ang khe teacher. Oh. Ang chubamano onek hambai, kha bai khuk bai jotono yapharo. Ani bwsa o. Madam, nini chwraini mung khe tamo? Biraj Debbarma. Biraj Debbarma. Biraj. Bini umor rok bwswk wngkhana? 4 bosor. 4 bosor. Tabuk ki o jaga GB o sak naijak tongmani doctor rok khe bomo hai saka? Kaham no wngkha, ani sao susto. Hamnai na? Hamnai. Tini norokno lukurok je chubai tongmani, nwng khe tamo kok kwcharnai lukurokno? Lukurokno jotono no ang sana muchungo, ani chubamung bai no ani bwsa tini treatment chai tongo. O chubamung bai no ani bwsa tini hamwi bachanai. Jotono no hambai yapharo.